IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agpapan kadagitoy, agundaway ket agpampanawagan ti pamilya ni Mr. Julio Francisco Jr. wenno mabigbig itinagan ang Lolo Bonyol. Ano siya sinuman itinakikita ken makamamo itinakadungpar ken kuana ket agpakitan kuna ni Nana Julieta Francisco ipag ni Tata Bonyol ket nabayagdan asar saraken tinang dungpar itilakay. Agpapan kadagitoy agundaway. Yay, kasta sir, tay ame amo no anati nang desgrasya kanya na imaday may nangibaga kanya ni nga talo nga dua lalaki ng taloda nga napanangipan iti hospital ya may isa na bati ng ginantayan isuna ket jay dua may dati balay sir na desgrasya isuna napanak met aser di hospital. Nagyaman ti pamilya kadagiti amin na lang tulong kadakwada kan kadagiti mang tulong tupay. Tigiti taga barangay 5 may dapay nang ito tulong kada kami sir oray ti barangay 6 tinulungan da kami pa yun. Ken adon ken ni Edward nga ni Bakiran ni Sir JB inlibre na dati lungon na sir kada kami so pagyamyamanan unay kada kawadas. Inayon ti pamilya at kinaunay ti panagyaman dapay ken ni Tata Bonyol kadagiti taraon nga ipapaay na kadakwada. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.